Амацәаз иҭакыз ақалақь Тҟәарчалынтәи Гәдоуҭа азымҩахаз авертолиот Лаҭа ақыҭа ианахыԥраауаз, ақырҭцәа ихсны иахьыларышьҭыз аҭыԥ аҿы, акы изхараӡамкәа зыԥсҭазаара ҿахҵәаз ргәаладыршәон иахьа. Авертолиот иҭавлаз рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ишьҭаҵан ашәҭшьыҵәрақәа, иаркын ацәашьқәа. 15 шықәса раԥхьа аԥсуа жәлар зегьы рзы итрагедиатә хҭысхаз авертолиот акаҳара рыԥсҭазаара ҿахнаҵәеит 12-ҩыла ауааԥсыра. Декабр 14 рыҽны ажәҩан иалаблыз егьа аамҭа царгьы ҳажәлар ргәалашәараҿы иҟазаауеит. Авертолиот иҭаблыз рҭынхацәа рхьаа шырхьаау иаанхоит. Абра сара схәыҷы ԥшқа шықәсык лхеит, аҩбатәи амш азы дҭахеит. Схозяйка Кәабахьиаԥҳа ара еицҭахеит аҩыџьагьы. Абра нас иахьа схәыҷқәа зцәыӡыз, анацәа, абацәа зегьы срыкәыхшоуп, ргәы камыжьӡакәа, иахьа аҳәынҭқарра рус аҟны ыҟами, аԥхьаҟа аус аагап ҳәа абас ала имҩасны аус зуа абзиара рацәа изыҟаиҵааит. Агәкажьра ҟаҳамҵароуп, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицароуп, ҳхәыҷқәа иҳагхаз рнаҩс аҿар бзиа гылан ицоит, убырҭ аҵара рҵароуп, ауаҩра рылҵроуп, ҳхәыҷқәа Аԥсынра зхы ақәызҵаз, убырҭ рцымхәра аҿар агылара иаҿуп, абзиақәа агылара иаҿуп. Срыкәыхшоуп, абзиара Анцәа ирзыҟаиҵааит. Ҳхы ҳиааиуа Анцәа иҟаиҵааит, аибашьра ҳаиааизар, Анцәа бзиа шәзааигааит, ҳара иахьа напык азнавсуа ҳаиуа ҳаидгылан, аидгылара ҳамазар ҳа зегьы ҳариааиуеит. Аидгылара Анцәа ҳаиҭааит. Иаанӡа шәымнеиааит зегьы. Еиҵагылоу аҿар ируалԥшьоуп Лаҭатәи атрагедиаан иҭахаз ргәалашәара. Ҳара иаҳҭахым аибашьра, аичырчара, ахырҵәара, убас ишны анибарҵәара, аибашьра тәык ҳара иаҳмаҳаит, убри атәык ҳара иаҳҭахым, аибашьра иашьҭоу арахь уҳамбан, умаан ҳа ҳахь, уҟаз убрахь, даауеит убауоу, уаанҿас, уаанҿас, шәнеиԥыла уара, наҟ шәнеиҿас, аҭынчра ҟалааит адунеи аҿы. Ари амш аҽны Аҟәа ақалақь Ахадара, аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы ахеилаки, аҿар рполитиказы аҳәынҭқарратә еилаки, иара убас автоклуб «Имҩадароу Аԥсни» еиҿыркааз акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны агәалашәаратә усмҩаԥгатә рҽаладырхәит аҿаргьы. Ари аҩыза Лаҭатәи атрагедиа мышктәи имҩаԥуго акциа мацараӡам, ари ҳахьыҟазаалакгьы, иҟаҳҵозаалакгьы, ҳаԥсҭазаара ԥхьаҟа ицаргьы, иаҳхамышҭроуп. Иара ауацәа мацара рыгәхьаа инымхароуп, ари зегь, ажәлар зегьы рытрагедиоуп, убри ииашаны ҳара аҿар ирзеиҭаҳҳәалароуп, ирыдаагалароуп, убри азыҳәаноуп абрахь есышықәса ҳзааиуа. Декабр 14 Аԥсны аҭоурых аҟны еснагь алахьеиқәҵара зцу рыцхәны иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.